Yr adran Ceffylau Hela yw merchogaeth. Dyn ni ar dosbarth 1-4-1. Dosbarth i'r pwysau ysgafn. Ac mae'r rhysglymer Rob wedi mynd allan a mae Zara Owen wedi cael bore llwyddiannus iawn. Mae wedi, mae'r ail glas mae ar y brig. Tro hyn, mae ar y ceffyl hynna'n wy'n deall David yn difer, Red Letter Day. Ceffyl oedd yn ail blwyddyn diwetha yn y dosbarth hyn. Mae wedi mynd un yn well blwyddyn hyn wrth gwrs a ennill ceffylau Hela ysgafn fel ni'n gweud ar lightweights yn difer. Zara o fferm Glambrogan. Yn Llanfechain, ger Llanfellin yn Sir Drefaldwyn. Teulu i gyd yn gweithio'n galed efo'r cyffylau yma. Odyn, maen nhw. A maen nhw'n brofiadus iawn gyda'r cyffylau Hela. Fyd dyma beth i'w adran hi yn dyfe. Wrth gwrs mae yn neud digon o farchogaeth Zara, ond mae'n hoff iawn o'r cyffylau Hela. A fel wedon ni, mae dyma'r ail ddosbarth mae wedi ennill fan hyn. So, da iawn Zara. Llongyfrychiadau mawr i Zara Owen o Llanfechain yn Sir Drefaldwyn yn ennill yr ail dosbarth bore yma. Ceffylau Hela yw merchogaeth i'r pwysau ysgafn. A dyma ni Red Letter Day. Dwi wedi edrych ar y ceffyl un oedd e'n dala dy ligad i. Ffordd mae fe'n trafeilu fan hyn a i fi yn batrwn o geffyl ysgafn Hela sy'n berffaith. Di troi allan yn arbennig o dda. Ma fe, ond mae fe'n bigsiwr i fi. Nawr te, bydd rhaid pigo joci bach lan o'r hwle i'r pencampwriaeth, David. Wyt ti'n byw drws nesaf? Wyt ti'n barod? Maen nhw wedi gofyn yn barod, ond yn anffodus dwi'n gweithio. So, gawn ni weld pwy fydd yn dod nôl fewn gyda Zara Owen ar gefn i'r cyffylau yma. Gawn ni weld.